sotsakas vist... pärast KFC-sse sööma ja <laughs> . that's <laughs> racist . sa isegi KFC-sse söö . no, no jaa , aga peale pulma ikkagi ma võiksin minna nagu no, kuskile . ja teiega koos on Kristina ja Mallu <laughs> . kui te veel ei tea <laughs> . siuksed naljaninad oleme no, siin vigurvändad siin kahekesi kaks , kaks <laughs> <Koks> vendtööd <laughs> <laughs> . käivad , käivad ja vigurdavad kogu aeg . aga lähme siis podcast'i juurde , aga enne kui me lähme , siis me peame ikkagi sponsorid ära mainima . ja ma ütlen seda ka , et äh, siin keegi virises , et lihtsalt te rääkisite nii pikalt esimeses episoodis mm, sponsoritest , aga hooaja alguses me peamegi natuke pikemalt ju rääkima , sest uued brändid on ja ma ei saa eeldada või noh , ma ei eelda , et te kõik teate neid brände , kellest me räägime , et siis me võtamegi nagu sekundi rohkem , et siis tutvustada ära , et edaspidi siis kiiremalt üle minna , aga meil on ikka siis Mediron , meie armas pikaaegne koostööpartner , kellel on siis Ni- tooted , siin juuksevitamiinid . Need on need parimad juuksevitamiinid , ma täna just toorides ka rääkisin , eelmine kord tegime ju lubaduse , et iga kord võtame no , siis on võetud nüüd on ülihea rääkida , kui mul on suu täis . ja ma siis ootan , et sa lõpetad ja siis alles mina võtan okay. . aga Medironis siis on need knife tooted , mis mulle väga meeldivad ja see juuksehari , mis seal nende no, knife'i taga on , sina ulatad , paremini näidata . sellega , vaata , kelad on hästi pikad juuksed , aga need lähevad nii kergelt pusasse ja sellega on nii hea kamm , mida . see on no, ülihea ka, kamm . see on reaalselt... parim kamm ausalt . Märt , mul on reaalselt mingi viis juukseharja vannides ja siis Märten ükspäev just ööb , kus see hea hari on ja ta mõtles seda . ja nii, see on tõesti super , nii et Medironist uh, , Medironil on lahedad staff'i ja saate uh, toreda kingikotti , siis on meil muidugi tagasi ka Claire , kellel on see transparent uh, , läbi asjad uh, , see SPF viiskümmend uh, . Eh, on nagu super , mina nagu kasutan kogu aeg , kusjuures sinu järgi ma hakkasin kasutama SPF-i nagu tugevamat viiekümnest , sest et me olime , kui me käisime Kanaaridel koos , mäletad , siis sul oli seal mingi SPF hästi tugev ja yeah. siis äh, kuidagi tänu peale seda hakkasin mina ka paremini kasutama oma näol , nii et sina olid minu influencer . SPF-il on veel see näopesuvede , see no , noh , cleansing wash yeah. , seda ma nüüd siis , kui meil oli see kolmepäevane tuur , see oli mul kaasas , sain oma meigi ilusti maha pestud ja siis see SPF peale panna , tõesti mõnus nihuke näopesukombo ja siis mäletad , kui me tulime Tartust , siis sa olid mingi , et aa , sul on põse peal nii suur punn . ja ma mängin. läksin su peale kettesse ja siis ma pärast läksin eh, , panin selle punniplaastri endale kohe põse peale . A- ah, mulle meeldis , et see , see ei ole mitte midagi <laughs> . tegelikult oli massiv , aga sa ei pea nagu välja tooma . ma tolma, mõtlesin ma... , et sa ei näinud äkki ja, . jaa , seda suurt punni ma tõesti oma näol ei näinud . E, aga aitäh , et sa tul- , tuletasid mulle te- , igatahes . enam ei ole midagi , nii et . enam ei ole midagi , et need punniplaastrid tõesti selline uus äge lauamäng , see on siis Orgasmapolitan , see on nihuke seltskonnamäng , aga , aga niimoodi , et ei pea mingit noh nii-öelda paljaks võtma , et see ei ole nagu selline . me eelmine kord suure suuga lubasime , et lähme minu juurde mängima , kahjuks meie imelest ei kurju <laughs> . ma mõtlesin , et siit ei tule mingit mängimist , aga mingi aeg me kindlasti mängime seda ka , nii et ma olen väga elevil . siis on meil ka Veemotors , kes meid täna siia sõidutas , sest meil on Veemotorsi autod . ja Veemotorsis meil , kust tuleb Viljandist , tuleb meil ka vestluse õhtu , nii et . kui see eetrisse läheb , siis on piletid juba müügis , nii ma... et ähm, otsige kui need veel alles on . <laughs> et... aga oleme. ja , et Veemotorsis on meil autod ja Veemotorsis on meil ka sooduskood Salajutud , millega saad siis . igal pool on sooduskood Salajutud, salajutud . nii et te saate minna vaatama ja Dieseli , meie siis uus koostööpartner , neil on siis hästi , no kui sa oled pidu korraldamas , siis see on nihuke selline hea abimees , et ühe klikiga saad tellida , broneerida , kõik asjad leida , et nii-öelda sinu abiline pidude korraldamiseks , nii et Disli on ka meiega . nii et ja siis Disli poolt tuleb hooaja lõpus siis peaund , peaauhind pea , milleks on vinge , vinge asi , mida ta veel ei tea <laughs> aga lähme siis kirjade juurde , aga tegelikult enne kui me kirjade juurde lähme . Mul... räägime natuke vestlusõhtutest Jaa, ka . ja , ma just tahtsin rääkida mm -hmm. vestlusõhtutest , sest et see on mul hingel olnud nüüd praegu paar päeva , et kas sa tahad ise alustada või kuidas ? no esiteks , kes siis ei tea , siis meil oli nüüd väike sihuke tuurikene , me käisime Tartus , Türil ja Tallinnas mm -hmm. kolm päeva järjest olid vestlusõhtud ja <laughs> nagu ta mu olekust näete , siis <laughs> okei okay, , selles suhtes , et asi ei ole pohmellis , ma lihtsalt jäin haigeks , et meil seal viimasel Tallinna vestlusõhtul meie backstage oli äh, niimoodi , et me pidime uksest välja jooksma ja ma muidugi mõtlesin , et ma ei hakka mantlit selga panema , paar mulli oli all juba . ja ütleme nii , et jumal karistas mind koheselt ja ma olen veidikene tõbine . aga äh, mulle tundub , et need kolm vestlusõhtut õpetasid meile tegelikult väga palju asju ja eriti mm -hmm. just see Türi oma . Äh, et äh, ma ei tea , inimesed on ka tegelikult internetis natuke kaevelnud meie Türi vestlusõhtule ja ma mõistan neid tegelikult sada protsenti ja ma nüüd tean , mida me oleks pidanud teistmoodi tegema , et ühesõnaga Türi vestlusõhtul oli siis sihuke asi , et see koht oli vist alles nagu hiljaaegu avatud mm -hmm. ja no näha oli , et nad ei olnud nagu valmis omadega , et vaata , kui me oleme teinud vestlusõhtud kus , kuskil klubis , siis on nagu teada , et nad saavad hakkama sellega , et sada inimest tahavad jooki ja niimoodi , aga seal inimesed ootasid kaua järjekorras , nad ei saanud oma asju , siis mingi imelik strobo oli seal seina peal mm -hmm. vilkunud , ainult inimesed palusid selle kinni panna , ei , ei pandud . ja kus ma tunnen , et ma ise tegin vea , oli see , et ähm, seal oli sihuke suurem seltskond , kus olid väga lärmakad ja natuke joogised naised ja , ja yeah. no selles suhtes no judgement , I mm -hmm. get it , ma olen ka läinud välja ja natuke on lappe läinud , onju . aga seal oli niimoodi , et nad konkreetselt lobisesid ja räuskasid seal . ja naersid nagu... , tegid omavahel nalja , sirvitses hästi kõvasti . Nad, nad ei kuulanud ja meie vestlusõhtu esimesel poolel mul oli noh , väga keeruline oli üle nende rääkida , aga ma ei tea , miks ma lihtsalt kohe ei öelnud , et jääge vaid- . ma ise mõtlesin nagu mitu korda , et ütleks neile , et nagu palun , jah , sest vaid. et praegu ma mõtlen , et tol hetkel ma mõtlesin , et noh , okei okay, , et nemad on selle pileti raha maksnud , ise teavad , kui nad ei taha kuulata , aga praegu ma saan aru , et tegelikult see on nii nõme teiste inimeste suhtes , kes teisiga. olid vait ja tahtsid kuulata ja nad ei kuulnud , sest et mingid inimesed lihtsalt räuskasid seal kõrval . et noh , kuna meil tõesti sellega läks natuke nihusti ja me Kristinaga pärast arutasime ka , et , et kindlasti nüüd edaspidi , kuhu me lähme vestlusõhtutele , et siis me kindlasti mõtleme selle , uurime selle koha enne nagu yeah. rohkem üle , et aru saada , milline see täpselt on ja milline see vestlusetu välja näeb mm , -hmm. kas seal on piisavalt staffi , kas nad saavad sellega hakkama ja kui . Tallinna kohta tuli ka natukene , et inimesed ei näinud ja . aga see oli ainult kõige tagumine rida ? kõige tagumine rida ja , ja et noh , seal oli ka vist natuke kuulmisega , et nad ei kuulnud päris hästi sinna no, kõige taha ja et , et ühesõnaga , et ähm, ma olen täiega selline inimene , kui mingi kriitika tuleb , ma võtan seda pigem , et okei okay, , see on õppimiskoht , et äh, noh , nendes kohtades ei tee või kui ma teen uuesti , siis see peab olema väga noh jah , läbi mõelda paremini , et , et ühesõnaga . et me mõtlesime Kristinaga , et kui seal äh, Türi show'l siis äh keegi , noh , ma saan aru , et pal- , osad ei jäänud tõesti rahule ja mm -hmm. ma mõistan teid sada protsenti , ja, aga kahju on , et kui te soovite meile kuskil mujal Eesti jupikeses võimaluse anda , siis me saame teile piletid poole hinnaga anda . jah , poole , et kirjutage . kirjutage , et kuhu te tahate tulla ja mm -hmm. we will make it happen , et ähm... . et teeme , teen teile mingi selle sooduskoodi , et saate miinus viiekümnega , et see ei ole teie vastu aus , et mina mõtlesin ka alguses , et , et okei okay, , noh , nad segavad mind lava peal ja mõtlesin , et okei okay, , ma kannatan selle välja , kuna nad mind segavad, mm -hmm nagu nad segavad ju teisi täpselt yeah, samamoodi , et ja tegelikult see on nii raske , et noh , Tallinnas oli ka korraks mingi hetk , kus ähm, inimesed hakkasid omavahel rääkima ja ma saan , ma mõistan seda , et, et , et inimesed tahavadki oma sõbrannaga juttu rääkida , või et aga samas , kui sa tuled nagu kuulama , siis nagu kuula ja sellepärast me teeme pausi ka , et inimesed saaksidki vahepeal seal mingid debrief'id omavahel juttu rääkida , juua võtta ja siis lobiseda , et siis me tuleme tagasi , et selle puhul ma nüüd tahaks öelda suur shout-out T Gutenbergis , nagu inimesed olid nii reaalselt , parim show ever . mulle tundub ka , et see oli ikka väga äge , et inimesed kuulasid mm. , meil oli lõbus , me naersime . küsisime siis nagu noh , et küsisid ja küsimusi ja et nagu see vestlus oli nagu hea , mitte see et nagu, et siis, ka, et , et nagu , et siis , kui sa tegelikult ütlesid sellele lauale ka , et umbes , palun olge tasa , et lõpuks seal Türil vaata , et palun mm , ja -hmm. siis nad seal midagi nahvasid vastu ka veel , et mis oli nagu ekstra see , et tahad hambasse saada või ? ütle veel midagi . mina Türile ei tahtnud hambasse saada ja loo selgus huvides ma ei taha kuskile hambasse saada . ja , ja <laughs> ei , mina mõtlesin , et ma annaks nagu neile hambasse , kui nad Aa. vastu , kui need sulle vastu hakkasid seal ülbitsema . et kui, kuulnud, te, eit, kui te tulete vestlusõhtule , siis nagu tulge kuulake ja , ja , ja selles mõttes , et noh , miks te ju muidu tulite , et kui seda tavaliselt yeah. rannakutte rääkida , te võite seda ju kodus teha . ja , ja, ja , ja ongi see , et teises pooles me ju hakkamegi teiega rohkem suhtlema , et esimeses pooles me loeme kirju , teises pooles vastame küsimustele , et Tartu , kuna nad kuulasid nii ilusti , nad äh, küsisid ägedaid küsimusi , siis me olime tund aega kauem laual , laval ja nad said nii head . Laual. Nad olid äh, , me olime tund aega kauem laua , laual , lava peal , said head kossi ja meil oli nii tore , et kui te olete niisugused ägedad , siis me oleme ju kauem , saate paremat k ja Tallinnas sai , Tallinnas sai ka veits kosse ikkagi , nii et selles mõttes , et , et ise te , ise , see , kuidas te käitute meiega , me käitume vastu . jah , nii et ärge pikka vida , vida , pikka viha pidage ja tulge ikka vestlusõhtutele , kui piletit õnnestub saada . ja oleme teineteise suhtes respectful . ja tuleb , ühesõnaga , ja aitäh kõigile tagasitee eest , et , et järgmine kord teeme paremini , et me Võidugi. ka õpime ja õpime uusi kohti , sest et mina käin ka mõndades kohtades esimest korda ja ma ei tea , kuidas mingid asjad on . aga nii , läh noh , aga he did frogi . okei okay. äh, . nii , pissine seks . tere . kui viimases osas oli pissine juhtum , siis teadsin , et ma pean ka enda pissise juhtumi kirja panema . olgu jumal mul armuline selle loo avaldamise eest . juhtus see väga ammu , läksime sõbrannaga klubisse . ei jõudnud kümme minutitki klubis olla , kui kaks noormeest ujusid ligi ja kuna nad olid nii armsad , siis meil ei olnud selle vastu mitte midagi . õhtu edenedes muutusi , muutusin ühe noormehe noormehega lähedaseks , vahetatud said nii mõnedki magusad musid . mingi hetk noormees tegi ettepaneku hotelli minna , kuna kehad kirest lõõmasid ja mõistus sassis , olin ma nõus . vaen noormees ei osanud ette kujutadagi , milles seda ennast mässinud oli . kuna aeg , aeg oli möödunud oi-oi kui palju , siis öökoha pealt on mälestused suht eredad . hommik on aga meeles sama eredalt nagu oleks olnud eile hommikul ärgates tundsin , et kuidagi kahtlaselt märgan ja sellel hetkel teadsin , mis see on . ma olin tüübi täis teinud , oh seda häbi . tüüp oli ka ärganud , aga ta ei öelnud märguse kohta sõnagi , et kui sa sest voodist veel vähe oleks , hakkas tüüp mind hellitama , ei , millele ma ka lasin sündi , millel ma lasin ka sündida . Endal sada mõtet peas keerlemas ja kuna noormees oli endiselt armas ja me ilmselgelt ei olnud veel kaineks saanud , siis jõudsime seksini tavanajaliselt ei olnud ka noormees kaineks ka saanud või tal oli seks sisu nii suur ja eiras , eiras seda märgust . peale seksi lahkusime hotellis peaaegu vaikides , vahetasime vaid mõned fraasid , taksoga viis ta mu linna ära . kiiruga jätsin hüvasti ja väljusin taksost . tänu jumalale seda noormeest ma rohkem näinud ei ole . siinkohal pean ära mainima , et mul on neerudega , mul olid neerudega lapseeas probleemid päris pikalt ja ennast apsakat lasin ennast täis viimati neljateistaastasena ja siis peale seda ei juhtunud seda kordagi , kuni selle saatusliku B-s , te olete nii armsad ja lahedad , tehke oma asja ikka edasi , nii teie endi kui teiste lugusi on vähe lahe kuulata , see lohutab teades , et ma pole ainus no, . ütleme niimoodi , et no, . <laughs> tead , minu meelest see kiri on ehe näide sellest , et vaata , kui naised on mingi , enne kui ma lähen mehega kokku saama , siis ma pean ennast full ära shave ima , kreemitama , koorima . usu mind , nad on no, , mehed on nõus teid panema siis ka , kui te olete ennast literaalselt täis kusnud et kui neil see isu on , siis sul võib olla seal niuke push ja <laughs> sa saad olla full täis kustunud ja oota , kas ei olnud , kas see , ma ei tea , kas see oli mingi kiri või mul mingi sõbranna rääkis või ma ei tea , kas me oleme seda rääkinud , aga mul oli mingi teema , sõbranna rääkis , et äh, , et oli mingi mehega olnud äh, kokkulepe , kukkuleppe. et ühesõnaga , et see naine võtab mehelt suhu ja mees teeb keelekat ja vastupidi , mingi selline teema oli . kokkulepe siis... , mis , lepi- , notaris käisid ? ma ei tea , nad olid kuskil peol , leppisid kokku ja siis olid kuskil , või ühesõnaga okay, something , something . ma ei tea , kust ma seda , võib-olla ma lugesin seda kirja . mina ei ole lugenud sihukest kirja . võib-olla siis keegi rääkis mulle ja siis oli selline ol olukord on , et mees siis hakkas naisele keelekatega , ta ütles , et tal nagu see noh , tuss oli päris jubedalt hais , no ta ütles , et see oli njuke le lõpetada siis , et aa ah, , et see hais on jube , ta hoidis nina kinni ja tegi selle keelega lõpuni , sest et naine oli lubanud talle ju suhu võtta , et ta oli mingi , et ei , et nagu breathe through the pain või nagu ma ei tea , ühesõnaga , et Oppi. ta oli mingi , et ühesõnaga , et kui mees väga tahab , siis ta nagu . kes soovib ei oota , kes proovib iga , kõigest väest , saab üle igast väest . no täpselt , et , et selles suhtes et no, e , et noh , ikkagi on tore ennast puhtaks pesta ja kreemitada ja šeivida , on no, ju , aga sa ei pea väga muretsema seda . ma mõtlen lihtsalt seda , et ma ei ole küll kunagi , vähemalt täiskasvanu eas endal , voodisse kustnud , mis on irooniline , sest ma olen sittunud pesukorvinil , aga näed , voodisse kustnud ei ole . et ma mõtlen , et kui mina ärkaksin mehe kõrval ja vood oleks kusine , siis ma reaalselt , mu esimene mõte oleks see , et tema on täiskusnud voodi , et miks te alati iseennast süüdistate ? äkki tal olid aluspüksid jalas . no okei okay, , siis ja . noh , et ta sai aru , et see on tema ikkagi okay, aga... . võib-olla see like ikkagi nagu tuli tema alt pigem rohkem nagu okay. , ma ei tea . aga ma mõtlen , kuidas te seal , kuidas , kas te nagu kus see , ja... nagu pissi tuleb ikka ju päris palju . et mul on lapsed voodisse kusnud ja seal edasi magada on nagu mission impossible . et, et noh , okei okay, , rätik peale kannatab veel , kuid aga kas seal sees nagu äkki nad siis ka panid nagu teki rohkem sinna peale ja siis seal teki ei , aga ma arvan , et nad ei acknowledge inud seda , et see kusi seal oli , ta oli lihtsalt . mõlemad haisvad full kuse , rullitasid laist . ja ma, ma reaalselt mõtlen , et kujuta ette , ärka Toomegi üles , saad aru , et täiesti pers , ma olen ennast täis kusnud , ja siis saad aru , et mees on ka üleval ja siis ta hakkab lihtsalt vaikselt silitama sind oh , ma oleks lihtsalt nagu kill me please , aga samal ajal viisakad nagu me oleme , ära ka ei lähe . jah , täpselt . ju siis nii on . Oh my god , oh my god oh , <laughs> oh my god no, , ühesõnaga <laughs> oh my goodness , siis ma hakkasin oh my god ust näha no. , ühesõnaga see on jah , et äh, no. räägin , kui mees tahab , siis ta vaatab kõigest mööda <laughs> jah ja , ja, ja ma arvan , et vaata , ta ütleb , et issand , et nii piinlik on seda rääkida , aga no kuule , come on . kõigil juhtub ja ma arvan , et äh, see mees ei mäletagi seda või mäletab ja on rääkinud kõigile sõpradele <laughs> . aga ei , ma ei usu , sest et aga... siis ta peaks ütlema , et oo , saad sa aru , nii haige , olin mingi naisega hotellis , see kuses täis voodi , siis sõbrad küsivad , issand , mis tegid , läksid ära ? ei , mis siis ? <laughs> <laughs> ja et ma arvan , et pigem , pigem ei räägi , et see on teie kahevaheline saladus aga noh , pole hullu . ei ole tõesti hullu . mis me siit nüüd loeme siis ? luht läinud üllatus mehele ähm, . tšau , Kristina ja Mallu . minu väike salajutt järgmine . oleme mehega koos olnud juba kuus aastat ja meil on ilm , imearmas poja . hiljuti saime teada , et tulemus on teine beebi ja tänu sellele , et , et olen kodus alati megapisi ja rasedusega tervis ja tujud on nagu on , pluss see , et mees on tööl kogu aeg , otsustasin ühel õhtul peale last magama pannes mees üllatada ostsin eelnevalt ilusa pesu , mitte päris sekspesu , aga ilusa ja seksika ning sukad ja lõin ennast üles . tahtsin veeta mõnusa ja seksika öö koos , enne kui teine laps tuleb , kes teab , millal üldse koos aega on . olin siis ennast ilusaks ja seksikaks teinud , ootasin meest , ise hirnusin nagu väike laps , sest ma polnud midagi sellist varem teinud ja ma kartsin , et mina või mees hakkab naerma , kui mind näeb . igatahes ootasin ja ootasin , kui lõpuks kuulsin ust lahti minemas süda puperdas , aga olin täiega excited , kuid siis lampi kuulen mingit muud häält peale enda mehe hääle . tuli välja , et just see õhtu oli , oli ta vaja , tal mingil sõbral põhjusel , mingil põhjusel külla tulla . Õnneks kuidagi mees taipas , et midagi on lahti ja enne kui sõbraga tuppa prantsatas , koputas uksele ja vaatas , mis ma teen seal . mina siis igaks juhuks katsin end patjadega ära ja mind nähes hakkas mees muigama ja saatis sõbra ära . mõtle , kui mees oleks enda sõbraga tuppa astunud , mina põhimõtteliselt pall ja tutiga di muidugi peale seda läks ikkagi asjaks , kuigi meganaljakas oli siis üllatuspoolt selline , mis ta pidi olema , kui järsku kuulsime meie poega trepist alla tulemas . treppe polnud palju ja me sekundiga suutsime ennast kuidagi ära katta . enne kui me arugi saime , seisis ta juba trepi tees ja naeris no, meile näkku . panime lapse tagasi magama ja lihtsalt vaatasime kaisusfilmi , ei olnudki isu enam asjatada . see oligi viimane kord , kui me intiimsed olime , sest rasedana ja väikselapse emaga on nii raske seda jõudu leida , et midagi teha . õnneks on mees hästi armas ja arusaaja ei suru ega survesta mind millekski . igatahes selline natuke naljakas seiklus , mis pole nii crazy kui enam , mis lootsin , kuid minu jaoks naljakas mälestus , olge mõnusad ja tehke tihemini podcast'i . okei okay, , no selles suhtes , et no ma mõist- , ma nagu full mõistan seda , et kui sul ongi nagu väike laps ja ma mäletan minu esimesed rasedus , esimene kuu või peaaegu kaks , mul mega iiveldas , ma ei suutnud mitte midagi süüa , aga ma sõin vale rasedusvitamiine , et ühes , kus oli liiga palju rauda sellest ja sellest mul hakkaski hästi paha . ja siis ma tundsin ka , et ma ei taha mitte kunagi enam seksida ja nagu ei taha isegi näha peenist tal olla . jätke nüüd rahule no, , noh , nohutu peenest , aga , aga ütleme , kui ta ütles ka , et see oli viimane kord , siis huvitav , kuna see oli siis , et kas ? no ei tea , kui vana see laps praegu on . aga noh , ega mina samamoodi mõistan ju , et et ähm, okei okay, , raseduse ajal vaata , see oleneb inimest rasedusest on nii erinevad , et osadel on kergemad rasedused mm -hmm. , osadel on kogu aeg lõpuni välja paha ja valus ja halb onju . et äh, rasedused on mul tegelikult selles suhtes suht tšillid olnud , aga need lõpus , kus saab mingi kõik organid on kõik kokku surutud mm -hmm. ja no tõesti ei ole nagu mingi esimene asi , millele mõtled , et tahaks seksida ja no kui sa oled just ära sünnitanud , siis hallo yeah. , kindel ei , on ju , vähemalt mina , minul ei olnud mingit isu seda yeah. teha esimesed paar kuud kindlasti . mul oli , mul see raseduse algus oli pigem nagu raske , aga siis ülejäänud , kui ma võtsin õigeid vitamiine , siis mul oli nagu easy peasy ja siis mul pigem nagu tahtsin seksida . aga ma mäletan ka , et siis kui peale sünnitamist vist oli vist , no õnneks mul eks abikaasa ei olnud ka selline , et , et nagu ma tundsin mingit pinget , et aa , et ma pean nüüd peale rasedust või peale sünnitamist kohe nagu seksima aga siis mingi hetk ma mõtlesin no, , et tahaks ise nagu , et oo oh, , et oleks nii tore ja ma mäletan see esimene seks peale seda sünnitamist . see oli nagu , see oli nii valus ja ma mõtlesin , et ma suren ära lihtsalt , see oli nii ebameeldiv ja nii nagu , ma mõtlesin , et mulle ei meeldigi enam kunagi seksta , aga see on lihtsalt see esimene et, yeah. ja see oli päris hirmus , aga mul on äh, tädi on ämmaemand ja ta ütles , et ta on reaalselt sisse astunud , kui inimesed seksivad , nagu . Sünnitus. päev peale nagu Jaa. sünnitamist , et , et seal põhimõtteliselt see sünnituspalat või see perepalat või mis iganes , et full sex ivad ja siis ta on nagu mingid , mis , mis tal nagu noh, viga on või mis toimub ? <laughs> no vaata , see näitabki , et inimesed ongi nii erinevad , aga vaata see naine ütleb oma kirjas siin ka , et neil oli juba tegelikult väike laps mm -hmm. olemas , on ju , et vaata siis see läheb ju veel keerulisemaks mm , -hmm. sest et esiteks sa oled rase , sa tegeled sellega , siis sul on teine väike laps , ta ütleb , mees oli kogu aeg tihti tööl mm , -hmm. on ju , sa oled kogu aeg nagu kõigega sellega üksi ja ma saan aru , et sa oledki lõpuks nagu isegi kui sa leiaksid selle aja või mis iganes mm -hmm. aja taha , tegelikult see ei jää kunagi , on ju . siis mentaalselt sa oled nii läbi juba nagu omadega , et see ei ole nagu su prioriteet mm . -hmm. ja no tore , et tal nagu see mõte tuli ja ta tahtis sellist üllatus teha , et tore , et su mehe sõber ei näinud su tutti , see oleks imelik olnud aga ma mõtlen , et vaata see , see osa minu jaoks oli alati kõige keerulisem , kui laps oli juba ära sündinud ja ütleme , et okei okay, , vot mis öeldakse , kuus nädalat vist on see aeg , kus sa nagu mm -hmm. teoreetiliselt ei , ei tohiks eksida , ma ei teagi , kas see , mina olen aru saanud , et seal on ikkagi mingi infektsiooni oht või midagi . mitte lihtsalt , et sul nagu valus on või , vaid lihtsalt võib-olla see ei ole väga hea , onju . aga noh , igal oma . aga mul oli see , et kui ma juba teoreetiliselt tohtisin , siis mul , ma olen kõiki lapsi nii kaua vaata rinnaga imetlenud ja nad on kogu aeg mu küljes ja , ja mulle kuidagi tundus , et mu , mu funktsioon inimesena on nagu erinev mm , -hmm. et nagu . mu rinnad on selle jaoks , et mu lapsele süüa anda , minu töö on lihtsalt hoida teda süles , on mm -hmm. ju , et , et see mõte , et oh, tahaks eksida , kuidagi nagu full oli, kaalma, jaa, jaa, jaa. Ei, oli ka minu jaoks mõnda aega . ja sellega otsa lahti tegemine oli väga keeruline , et tulla tagasi sellest mingi mammi tsoonist kuskile mm -hmm. nagu . On, ei , see on küll jaa , ma mäletan , minu jaoks oli nagu , et , et rinna , et kunagi , ma mõtlen , ma rääkisin ka , et mulle see rindade eelmäng on nagu lemmik ja niimoodi , ma mäletan peale seda , kui ma ära sünnitasin , siis küll päris pikalt mingi aeg , ongi vaata , sa imetad , siis ma nagu , et rinnad ei olnud üldse enam seksuaalne asi minu jaoks , et no ikka olid suht tihti kodus mingi rinnad välja , rinnad väljas ja imetasid , onju . et siis ükskord ma mäletan , tellisin Wolti , siis ma elasin veel linnas , siis ma juba hakkasin nagu reaalselt Wolti kullerile vastu minema , nii et muid dissi full out . ja viimasel hetkel olen mingi , oot-oot-oot-oot , niimoodi päris ka käisin , ma olin harjunud , et noh yeah. , see on lihtsalt toit nagu minu lapse toidu allikas , et see ei ole nagu midagi seksuaalset , vaata , et oli nii , nii naljakas , et jah , et ähm, aga no mingi , et sa tuled ikka tagasi sinna lainesse , et nagu . nojah , kes tuleb , kes ei tule , et jah. vaata minu meelest siin ongi see , et ähm, kui sa liiga pikaks jätad selle vahele , siis seda raskem on tagasi mm -hmm. tulla sealt august , et sa pead ühel hetkel nagu . hambad sünn... ristis . hambad ri- , Ambatri... nagu mulle , vähemalt ma ei tea , võib-olla on asi , aga mina tõesti pidin seda hambad ristis tegema e . jah , esimese korraga . et nagu et sa... ei ole nagu mingi meelakkumine . <laughs> no, aga noh , no, vaata , siin me tagasi oleme . siin me oleme ja mul oli kolm last , nii et järelikult sai seda mett lakutud hiljemgi <laughs> . noh , täpselt . Nonii , minu kord uh, . Yet another shit story we post . Neid peru sita jutte kuulates tuli endal ka üks meelde kunagi mõned aastad tagasi , kui sõbraga samal üritusel baaris tööl olime , jäime After Hours kahepidulisega veel majja istuma ja tringsutama . väga tore seltskond oli ja seetõttu otsustasime kõik koos töökaaslase poole edasi minna , sest too aeg kestsid peod alati hommikutundideni ja ega seekordki ei olnud plaanis pidu varem lõpetada , mingi hetk siis kustusid kõik äh, ära ja kui mina ärkasin , oli sõber juba lahkunud tööle või kus iganes ta läks , kuna ma ei viitsinud ka seal üksi tiksuda ja hea inimene , nagu ma olen , tahtsin lasta teistel magada , siis läksin ka minema sealt . öösel , kui sõber koju jõudis , helistas ta mulle ja ma ei ole ja ma ei oleks never suutnud end ette valmistada selleks , mis ta suust tuli . keegi oli tal vannitoa põrandale sittunud ja tegelikult oli tal vannituba ja vets koos , mis tekitas eriti palju küsimusi . et kas potist saab nii mööda sittuda ja mis selle tüübi peas toimus ja miks ta seda ära ei koristanud . ühesõnaga sõber pidi siis öösel seda kuivanud sitta sealt põrandalt rookima ja nende inimestega me pole ühtegi lauset kunagi rohkem vahetanud . Pole , ehk siis me kahjuks ei tea , mis nende poolne selgitus oleks olnud , aga kui midagi , siis õppisime ehk mõlemad , et igasuvalist roju pole mõtet ikka oma koju lubada , vahet pole , kui normaalselt nad alguses võivad tunduda no . võib-olla on ta ikka mingi ülejoon ja , ja , ja siis ma ei tea , no kui meil siin oleme lugenud , kuidas inimesed noh , peaga kus saavad kuskil kappi või mis , et noh , et ma arvangi , et ta ei, või siis keegi siis sissitus seal mingi vankrikorvi peal , et ma arvangi , et noh , nii ülejoonud , et see ei olnudki midagi , aga no enda arvates tuleks ära koristada või noh , ma ei tea no, . Just... no oleneb jah , mis konditsioonis keegi on , aga minu meelest see on küll väga hea loo moraal siin , et ei ole mõtet võõraid inimesi enda koju lubada . mina olen väga suur selle vea tegija ja kohe kui mina täis jään , mina tahan kõiki enda koju kutsuda . see on nii rets näiteks kui ma ei ole juurde , kõik pole ümber inimest näinudki , lähme kõik malli juurde või see Hiiumaal oli ka peale vestlusõhtut yeah. , me olime seltskond siia meie sinna , kus me ööbisime , vaata mis naljakas no, , aga ei , nad olid kõik toredad ja mitte midagi halba ei ole öelda , aga lihtsalt äh, mina olin ka kunagi selles mõttes , et äh, nüüd ma enam seda ei tea , aga kunagi , kui ma elasin üksinda kesklinnas ja ma olin ka suur pidutseja , noh , töötasin baaris ja mis iganes , siis oli ka alati see , et kuna ma olin ju pool ööd tööl , ehk siis minu pidu hakkas , kui teistel enam-vähem lõppes , siis seal läkski alati hommikuni välja ja mul on olnud väga palju pidusid niimoodi , et noh , inimesed tulevad minu juurde ja tea , kes pole , noh , pole kunagi varem kohtunudki ja siis mingi hommikul päevani minu juures või vastupidi , et mina olen kuskil kellegi köögis olnud hommikul kella üheksa ja keda pole varem näinud , et , et see on nagu jah , et tasub ikka või , mõeldadki ta enda koju lasta , et aga noh , kui saab purjus , siis sa mõtledki võib-olla , sa ei saa , las pidu läheb edasi , et lähme minu juurde , mul on juua või mis iganes . ega tihti inimesed ei situ kellelegi kelle kelle korterisse , nii et selles suhtes tahaks pigem... loota . see on pigem ainuke haruldane , võib-olla kuseb jah potist mööda , aga see põrandale sittumine vist ei ole niisugune väga levinud probleem . Nonii , Bushember . Bushember <laughs> . <Hey. laughs> kuulan teie viimast episoodi ja mõtlesin , et peaks ka ühe oma loo kirja panema . see ei ole nagu teile tavaliselt tulevad lood suhetest , vaid elust enesest . ehk siis mitu head aastat tagasi töötades juhtus väike tööõnnetus , kus vigastasin oma parempoolsed põlve , millega seoses pidin minema tööarstile . tegemist oli sellel hetkel talvise ajaga ja kuna olin selleks hetkeks olnud juba pikaajalises suhtes , siis pidasin ka pikemat aega kogu oma alapoolega siinkohal pean väga mainima , et olen väga valge nahaga ja kahjuks väga tumeda ja tugeva karbkättega , mis paistis mu heledalt nahalt väga välja , aga ei häirinud see ei mind ega ka mu meest . tulles tagasi loo juurde , oli päev enne tööarstile minekut , kuid millegipärast oli palju tegemisi kodust väljas ja koju jõudes oli kell juba päris palju ning väsimus suur . oma suure ajuga pesema minnes ja ennast korda tehes , mõtlesin , et mul on ju ainult parem põlv paistes , mis ma selle vasaku jala karvadest ikka raseerima hakkan <laughs> . mõeldud tehtud , läksin oma ühe raseeritud jalaga magama ja hommikul ärkasin tähtsa näoga üles ja läksin arsti juurde . teadlikult panin lohvakad püksid , et saaks selle ääre üles tõsta , et ei peaks pükse täielikult jalast ära võtma . mees arst siis küsis , mis juhtus ja palus näidata paremat põlve . kõik hästi , näitasin põlve ära , kuniks arst siis tahtis ka mu vasakut põlve näha ja uskuge mind , kui mul nüüd kohale jõudis , mis ja meeldetuletuseks teile , jätsin ma just eelneval õhtul umbes pea kuu aega raseerimata olnud süsi mustade karvade ja väga heleda no, jala raseerimata . tundsin , kuidas mu nägu üleni punaseks läks , oleks tahtnud sealt kabinetist minema joosta . aga noh , pidin enda ette kirjutatud saatusega leppima ja talle selle vasaku tumeda karvkattega jala paljastama , mida ta siis võrdles mu siledaks aetud parema jalaga ei julgenud piinlikkusest arstile otsa ka vaadata , sain oma haiguslehe ja ravijuhendi , läksin kabinetist minema . lugu jääb eluks ajaks meelde ja tänaseks on juba mitmetes seltskondades olnud kõvaks naeruks , kui juhm , kui juhmide otsustega saab mõni inimene olla tänaseks enam bussjembreid ei pea ja arsti vastuvõttudele lähen ikka nii vasakult kui paremalt poolt korrastatuna , aga sile , siledaid mõlemaid jalgu kõigile naistele ja mõndadele meestele ja tuleks see suvi ka kiiremini , kallid . kusjuures , kui ma seda kirja praegu lugenud , siis vaata , meil pidi üks sponsor veel tulema ja ma oleks talle selle , selle sponsori selle saatnud . no äkki ta veel tuleb mingi muu aeg , äkki siis, tuleb järgmise sooviga . jah , siis ta oleks soob... praegu selle kirjaga , oleks nii hästi sobinud , aga ma mäletan , kui ma pidin äh, , mul oli vahepeal äh, mingi teema olnud maoga , et ma mingi noorena ka , et mul ma mingi maohappelisus või mingi, mingi teema oli lappes ja siis , kui ma nüüd olin äkki kaheksateist-üheksateist , oli jälle , et kõht valutasin mingi maohappeteema , siis pidin arsti juurde minema , siis pidin seda mõõganeelamist tegema , vaata see toru , vaata ja mul oli kõige ilusa , mingi noorkutt onju , nii kena arst , nagu ta oli , nii kena , täiesti , ma ikka veel mäletan , et ta on hästi ilus , siuke full mingi Green Atoma vibe'is vaatad , noh tuli pilt , ilus arst onju . ja siis olin seal lood tasandis neelanud seda mõõka ja siis ketin samal ajal mingit mahlu välja või no, süüa, vedelik, noh , kes , no sa ei tohi süüa enne kui sa lähed , eks mingi vedeli- , no mingi maamahla vedelikud või whatever onju ja , ja ma mäletan näiteks , ma vaatasin talle otsa samal ajal , see mõõh kurgus <laughs> , ma mingi , ma ei taha siin olla üldse <laughs> . et selles suhtes , et , et see minu arust nii jube , kui arst on mingi kena ja siis sa pead midagi , siis on mingi imelik asi või noh , ma ei tea . no selles suhtes ma ei saanud siit kirjast aru , kas see arst oli kena või mitte , aga, aga , aga mina kunagi ju läksin , ka mees arst sattus , ma läksin traumapunkti sellepärast või no mis see on , see naiste erakorraline arst või ema või mis iganes see oli siis , kui ma Martat ootasin , aga mm. ma ei teadnud , vaata , ja ma olin just ju rasvaimus käinud . ja kõigile , kes ei tea , siis kui sa rasvaimus käid , siis sul tulevad siia kere peale tulevad suured tumedad sinikad verevalumid , basically või mm -hmm. siuksed laigud . aga gravitatsioon teeb siis selle , et paari päeva pärast need sinikad on kõik sulle tutti vajunud , sest et sa kannad siukest nagu korsetti, korsetti ka niimoodi , et reaalselt mu vagiina nägi välja nagu keegi oleks mind lauajalaga hargi vahele tagunud , see oli paistes mm , -hmm. pundunud , väga karvane ja tumesinine , potisinine . ja ma läksin sinna , sest et ma arvasin , et ähm, , ma arvasin , et mul on spiraal paigast lä ära läinud , mul mingid torked olid kuidagi kõhus . ja reaalselt , kui see arst , meesarst ütleb , nii , võtke püksid maha . ja siis ütlesin , et ma võtsin püksid maha ja ma olin mingi ma ütlen kohe ära , ma ei ole peksa saanud nagu yeah. ammu kui , ta , tal oli nii savi , ta oli , siis vaatas mind nii tuima , aga et nagu reaalselt ma arvan , et arstid on nagu viimane inimene , kelle eest tuleks tegelikult piinlikkusest tunda , sest et reaalselt . Nad näevad kõike kogu aeg , et jaa, nagu . aga noh , võib vaata sinu jaoks , noh , ma saan aru , et sinu , sina ise ei näe kõike kogu aeg nagu arstide jaoks , siis sinu jaoks see , mis sina teed , on nagu oh my god , kõige piinlikum asi ever , kuigi arsti jaoks on see võib-olla tõesti mingi . Ta, ja ma arvan ka , et nagu minu jaoks on see elu lõpuni meeles , kuidas ma olin selle mingi nagu... toru kurgus <laughs> , vaatan arstile , nii ilus arst , ta ei mäleta , kes ma olengi . nojah , ta teeb iga päev kellelegi . no täpselt , see, see oli tema nagu routine check , et ma arvan juba järgmine nagu, , mingi viisteist minutit hiljem on juba uus inimene , kes seda mõõka näitas , whatever onju . et selles mõttes , et sul endal on see suurem asi kui tegelikult arstil , et arstid näevad . ma ei ma ma mäleta , kellega ma rääkisin seda üks , üks aeg , et ähm, kas sa shave'id ennast , enne kui sa lähed gümnekoloogi juurde Haa, ja... ? vist olen ikka shave inud jah , või no ma shave in nagunii ennast ei no nagu ma minge. mõtlesin ka , et , et ma mäletan , et kui ma noorem olin ja mm -hmm. no , kui rase oled , sa pead päris tihti ju käima , et mm -hmm. alguses kindlasti ma ikka noh , kogu aeg , et ma , tundus mulle mõeldamatu , et ma ütlen , ma lähen künekoloogi juurde ja ma ei ole mingi freshly shaved mm . -hmm praegu mõtlen küll , et kui mul ei ole parasjagu nagu mingi super shave itud , siis suva juba. või nagu . mingi põlvini bussina , bussiga ka jaa. ei lähe , aga . raseduse lõpus oli see , et ega ma väga ei näinud midagi . Seal... pimesi mida, , see , et seal võis , võis midagi seal . Et, et, et selles suhtes , et , et aga pigem vist ma üritan ikka nagu viisak- , no nüüd ma käin laseris ka vaata , et siis on . ja , jah , mul on ka praegu see , et siis mul . Ja... Ei, ei täna ma ei mäleta , homme äkki ikka . homme sul on laser vist . aa , okei . täna on kulmud . homme on kulmud . aa , okei okay. , no siis ma ei tea , ühesõnaga laser on hea , ma soov- , noh , selles mõttes , et eks ma ikka shave in ka , et ma alles nii , nii vähe olen käinud laseris , et tuleb ikkagi laseri vahel shave ida enne laserisse minekut , nii et ma ikkagi nagu . no see... tead , ma ütlen , teen ka väikest laseri promo siin koha peal , et me ei käi sama koha peal , aga , aga mina olen ka , ma ei tea , kas ma olen praegu mingi kuus korda käinud või midagi sellist ja nagu reaalselt karvad kasvavad nii aeglaselt mm , -hmm. et ma ei , ma ei suuda isegi meenutada , millal ma viimati kaelaaluseid ? jaa , kaelaaluseid ma olen kolm korda käinud ja juba nagu hästi aeglaselt kasvavad , et see ongi nagu see , et ennem , kui ma pidin ikkagi kahe päeva tagant shave ima kaelaaluseid , siis nüüd ma no vabalt mingi kord nädalas , kui sedagi . jaa ja, , et, et eriti mina , kes ma olen nii laisk , olin viitsi shave ida või noh , ma nagu teen no, , vaata , sa pead ette planeerima , et nüüd ma teen seal everything shower'i ehk siis sa shave'id kõik ja kõik asjad , et see on hästi mõnus alati , aga sa pead seda nagu ette planeerima , et see ei ole mingi , aa , ma nüüd lähen , Nii, nii minu kord siis jah äh, , jah , Brad pilti siit et... äh, . juissi Koss , Juissi Koss . Hello , tänks , et teete mu tööpäevad lõbusamaks ning aitate need kiiremini mööda saata , teie poolt , kes on üks lahe asi ja et jutud ikka malasemad oleks , siis üks Juissi Kossi põnev on igati tore lisa . Pole küll minu saladus , aga samas on , on sellest tehtud juba meie tutvusringis üsna avalik saladus , seega miks ei see võiks ka teised selle üle naerda . Lugu siis järgmine , on üks baar , nimetame neid Liinaks ja Markuseks nimed on muudetud , neil on ka viis last by the way , aga suht , suhe on algusest peale olnud nagu Ameerika mäed ja nad on väga temperamentsed . viimasel aastal on nende suhe sellise pöörde juba võtnud , et koos nad ei püsi , lähevad iga kuu aja tagant lahku , siis tõmbavad ringi ja jälle kokku aga ah, siis tõmbavad ringi ja siis jälle kokku , sorry . muide , selle lahku ja kokkujooksmisega on nii , et iga kord , kui lahku lähevad , siis lahutavad ka oma abielu ja <laughs> siis , kui jälle kokku lähevad , siis ruttu registreerivad oma abielu uuesti no, hoiavad, ametid, . Nemad hoiavadki seda perekonnaseisu ametit , tuled põlema <laughs> , põlema <laughs> vähemalt äh, , ah, vähemalt perekonnaseisuamet saab hea tulu nende tsirkusest . peab ka ära mainima , et isegi kui nad lahku lähevad , siis jäävad ikka samasse majja elama laste pärast , lihtsalt eri korrustele . igatahes point on tegelikult selles , mis nad teevad , kui nad lahku lähevad . alguse sai siis see nii , üks päev sõitis Markus autoga maja ette , helistas Liinale , vaata nüüd heaga aknast välja , ma kohe petan sind . paarist see ei pidanud endaga kaasa uue võõra naise , keda ta siis oma maja ees autos najal no lihtsalt brutaalselt keppima hakkas . Liina samal ajal endiselt kõnest sõimas Markust kõikide sõnadega , mis pähe tulevad . ja et ikka asi mahlane oleks , siis hakkas , hakkasid Markusid ja mu uus võõras naine oma asju seal auto najal super häälekalt ajama , mille peale siis Liina hakkas loobima kõiki Markusi asju aknast auto poole , et meie samad tsirkuse lõpetaks . ja nii nad siis nüüd kordamööda toimetavadki , kord on Markus maja ees uue naisega , kord on Liina maja ees uue mehega , iga kord sama asi , siis lepivad ära , siis abielluvad uuesti ja siis kuu aja pärast lahutavad ja hakkab jälle otsast pihta <laughs> omegad oh , see on tõesti hea , et kurad ei kosse . see tundub nagu seebikas , aga ma tean , et . jah yeah, , fänngruubil on raudselt nagu mingi ja... mõte siin . aga ma isiklikult tean ka ühte tüdrukut , kes on paar korda lahku läinud , lahutanud ja abiellunud nagu sama inimesega . et ju siis see nii harukordne ei ole , et . mina , ma ei viitsiks . No, sest et sa pead ju iga , vaata , kui vaata, sa lahutada tahad , sa pead ju veel kuu aega ootama ka , et . ma mõtlen lihtsalt , et okei okay, , lahutad , davai , lepite ära , okei okay, , abiellud uuesti . okei okay, , vaata , see abieluk ei tööta , lahutad ära . mul oleks cringe juba nagu uuesti abielluda või nagu oota siis natuke vähemalt , et vaata , kas see nagu , kas see töötab et... . ma ei tea jah , see , ma praegu mõtlen isegi , et nagu , kas ma üldse viitsin , ma olen juba ühe korra abielus olnud , et ma ei tea , kas ma viitsin uuesti üldse seda pulma pidama hakata siin . no sa ei peagi ju alati suurt pulma tegema no, . seda küll jah ja apelum, ma... Ma . sõtsakas ja pärast GFC-sse sööma ja <laughs> . That's racist . sa <laughs> mingi geev sisse . miks see racist on , sulle no, maitseb geev siin . no jaa , aga peale pulma ikkagi ma võiksin minna nagu kuskile restorani mitte me... kuradi kiirtoidule no, . rassistiks sõima , ma lihtsalt ütlesin esimese jaa, asja , mis on keevs... odav ja mis sulle meeldib ah, . minge geev sisse , siis minge , võtke magustatakse arbuusi ka veel peale või ? ah , täiesti sitav ja . arbuus on kallis . ja grapefruit soda või ? Ah. et ta rahule mind . ühte päeva ei saa ka olla ilmselt . ma vaatan , ma mõtlesin praegu rääkida , et ma ei abiellunud kunagi ja mingi, ma ei viitsi ja blablabla , aga noh , see on see hetk , et . nojah , kui ma olengi armunud ja ma tunnen , et see inimene näiteks tahaks nagu abielus olla , ma ise tunnen , et , et nagu jah , ma tahaks seda , ma vist suurt pulma enam niimoodi ei teeks , aga midagi intiimset ja , ja mingi... . nagu see , mis ma just välja pakkusin mm. . no mitte päris KFC paukaga , aga nagu mingi , no mingi restoran rado või kontravento või midagi sellist no, , nihuke chill vaata , kuigi mu esimene pulm oli ka kontraventos , no perega vaata päeval oli ma kontraventos , aga . <laughs> no, mu... oh, <laughs> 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 äh, midagi ma võib-olla teeks , aga ma praegu mõtlen küll , et lihtsalt see abiellumine tundub nagu too much . aga no see oleks , selle kirja raames oleks seesama , et sa lepiksid Siimuga ära , abielluksid temaga uuesti , läheksite tülli , lahutaks uuesti ja siis lepiksite ära ja abielluksid . ja uuesti. samal ajal siin vahepeal käib maja ees see ma . ma ei saanudki sellest . õues siis nagu . õues maja , nagu okei , ma saan maja. aru , et mees tahab nii-öelda siis kätte maksta ja vaatama , noh , siin maja ees , auto najal , esiteks neil on viis last , kas ta nagu ei arvanud , et või no, noh , siin on kirjas , et neil on viis last , et mul mõtle , mõni su laps tuleb akna peale issi raudteeb mingit võõrast naist . teiseks , miks mingi naine oli nõus üldse , nagu selles suhtes , ma, ma saan aru , et okei okay, , sa hukid kellegagi app kuskilt . okei okay, , vabad inimesed , vaba maa . aga kui ma hukiks app mingi kutiga ja ta Kutu... pakub , et kuule , lähme mu abiga sa maja ette auto najale keppima . ma ei ütleks ei , aitäh pakkumast , aga ma ei hooli . kuule , väga hea plaan , aga täna, täna ei jaksa niimoodi , aga . Ülihea , üliäge , tuleme , tuleme tagasi siia kunagi , aga mitte täna . et selles suhtes no, , no ütleme , räägin , inimesed on erinevad , nagu , mis ütleme , et võib-olla nagu no, ma ei tea , äkki tulid kuskil , oligi klubiist ja see tüdruk oli ka mingi mällari , seda ei mõelnud ja võib-olla ma... , võib-olla ta rääkis , et noh , hakkas seal kurat , et mu see eksainene on ikka jube , näitab oma lapsi ja , ja et ta... . ise elavad koos ühes no, majas ma... , väga keeruline no, . ühesõnaga mehed ju hakkavad manipuleerima , et ma üritan sellele tüdrukule vabandust leida praegu , et miks ta nii rumalalt käitus , aga no ma tõesti ei leia ka põhjust , miks , miks sellist asja teha tõesti , kuskil õues auto najal trükkida aga ühesõnaga , mul on hea meel sellele , kes kirja saatis , et teil on nii huvitav koss õppusringkonnas , viisis meid ka Kristjanaga kurssi , et . tahaks seda paar- . mis olukorras nad praegu on , et ja. kas nad on praegu lahutanud või nad on praegu koos või kui sa saad , sa võid meile logi saata nende instad , et siis me saame ise silma peal hoida , vaata , et koos on ju , siis paned koos pilti . ja ma mõtlengi , et saaks talkida neid . ja siis me saame lihtsalt ennast põimida kellegi teise kossi . jaa , nii äge palun saada . ja , ja kui kellelgi on veel head seltskonna kossi , täiesti võõrastest inimestest , kellest me ei tea mitte midagi . ma tunnen seda kassi . hindame seda kõrgelt . koss on alati maitsema ma . kossi kossast. suhu ei vaadata . nii , siin on kiri , tore reis sõbranna , hea sõbrannaga Gone Wrong . tere , kuulan teie podcast'i ja võib-olla on ka minu lugu jagamist väärt . Läksin oma sõbrannatega välismaale spordivõistlusi vaatama ja juhtumisi <laughs> . Bless you bitch , ma lootsin , et ma suudan seda sisse hingata , aga ei suutnud . ja juhtumisi olid seal ka tuttavad poisid Eestist . ühega neist härradest oli mul mõned kuud tagasi üks tõsisem situationship , mis lõppes kuu aega enne reisi . saatuslikuks sai see , et ta läks välismaale ja mina jäin õpingute tõttu Eestisse . nii et long distance tundus väga raske . aga jäime sõpradena edasi suhtlema ja minu tunded siiski veel kadunud ei olnud sõbrannad , kellega reisile läksin , teadsid kõigest , mis meie vahel oli olnud ja ka seda , et mina olin lahkupineku pärast endiselt kurb . päev enne reisi vigastasin jalga ja pidin terve reisi karkudega ringi tatsama . reis möödus toredalt , kuni jõudis kätte viimane õhtu . olime sõbrannadega väljas ja ka seesama poiste sats oli sealsamas kohas . see minu endine kavaler veel kirjutas mulle ka ja uuris , kas liitume nendega . saimegi kokku . käisime mööda linna ringi , jõime päris palju ja meil oli väga lõbus ühel hetkel märkasin , et mu väga hea sõbranna ja too kutt natuke nagu semmisid , istusid teineteise süles ja värki . see oli mulle väga ebamugav , aga kuna meil polnud enam midagi , usaldasin sõbrannat , siis ei läinud ka vahele . siis sai kell nii palju , et linnas polnud enam midagi teha ja poisid kutsusid enda juurde hotelli . Läksime kahe taksoga , ühe peale läksid mu sõbrannad ja see kutt , teise peale jäin mina koos kuti sõpradega . kuna teine takso jõudis hiljem ja tegime teel peatuse , siis hakkasin sõbrannasid taga otsima , et teada saada mu kõnesid vastu ei võetud ja sõnumitele ei vastatud . olin karkudega võõraste inimestega võõras linnas . hotelli jõudes läksime selle kuti tuppa . tõmbasin ukse lahti ja mida ma näen , minu väga hea sõbranna ja seesama kutt , keda ikka veel taga nutsin , ühes voodis hamelemas . Nad lõpetasid kohe , kui sisse sadasime . ma olin nii šokis ja ei osanudki kuidagi reageerida . ei saanud aru , kas selline asi just juhtuski . kuna ei tahtnud üksi ära minna , istusin seal edasi ja hoidsin pisaraid tagasi , kuni teised jutustasid ja lõpuks läksime oma koju ja tee peal küsisin sõbrannalt , mida , mida ta selle kutiga tegi . tema vastus oli ei midagi , lihtsalt rääkisime . Õnneks kohe samal hommikul läks meil end koju , terve kodutee ignoreerisin sõbrannat nii palju kui võimalik . mõned päevad hiljem sõbranna vabandas mu ees , ütles , et kahetseb ja oli nii purjus . minu arvates see seda tegu ei õigusta , aga puutume igapäevaselt kokku , nii et ajapikku olin sellest üle ja jäime edasi suhtlema . tolle kutiga ei suhelnud me üldse , kuni mõni kuu ma olen inimene , kes ei oska pikka viha pidada ja inimeste peale pahane olla , nii et vastasin . rääkisime veidi , temaga vabandasin , nüüd ma igatsen teda jälle taga . ka mina olin peale meie lahkuminekut ühe teise kutiga , nii et ei ole isegi täiesti pai laps ja sellepärast on kuti peale raske pahane olla , aga sõbranna käitumine tegi väga haiget . hea arvamus . Teie arvamust ootama jäädes , nii et ma nõuskan korra , sorry . ta kirjutas meile selle kuti nime ka ei togut... minu et, äh, no minu jaoks täiesti võõras . täiesti võõras nimi ka , et nii palju võin öelda , et sport , noh sport on oluline , ühesõnaga sportlane . Läksin vaatasin , onju . nii , on ilus või ? tundub , et on oluline . noh , ütleme niimoodi , et ta oli , noh , ma näen , et , et ta on nagu ilus . aga ta ei ole minu maitse otseselt , ta on liiga piklik nägu minu jaoks . okei okay. . aga , aga ole, ei ole , ei ole , pikk poiss , vaata või juba see , mis ma loed , et pikk on , vaatasin pildi pealt , tundus ikka pikk poiss , aga , aga , aga vaata , mina ju tean nii hästi seda , kui sul sõbranna nii-öelda läheb , timib siis inimesega , kes , keda sa , kas armastad või sulle meeldib või no ta lööb üle või mis iganes , onju . siis , kui Brigitte su mehe ära võttis või <laughs> ? ta ei olnud mu mees , ta oli mu first love . veel hullem . ei , tegelikult ta jah mu first love , ta oli nagu mingi no. second love <laughs> . <Second love. laughs> kõige tähtsam laav on alati selline laekunud laav <laughs> . ei no ta oli üks kutt , kes mulle meeldis mingi väga pikad , noh , üks teine klassiõed , mulle need klassiõed nad meeldivad <laughs> . sul tõesti , palju sul need klassiõed vist on ? no ma käisin , ma vahetasin kooli ju mingi aeg ja värk ja noh , selles mõttes , et ühesõnaga , et ta oli siis seal teisest koolist , et , et ma , ma mäletan ka , et , et miks minu jaoks oli see nagu nii suur reetmine , et üks asi on see , et sa nagu ei tea , kui mulle meeldib keegi ja et sa ei tea , mis , mis seal toimub , aga kui ma olen sulle rääkinud , et kui palju üks inimene on mulle haiget teinud või et mis mu tunded on ja niimoodi ja siis sa oled mingi oh, , aa päris kena ja lihtsalt lähed taga , mu selja taga teedile ja siis äh, , ja siis nagu nagu tuled veel , noh , ühesõnaga kõik , mis ta korraldas vahet ei ole , on ju , et long story short oligi , et see tegi nagu väga haiget ja miks mulle tegi nagu haiget on see , et et ma ju rääkisin sulle oma nagu , kui raske mul on ja siis sa kuulasid ja lohutasid mind , siis teine hetk nagu , et lähed teed sellist asja , et see on nagu jah , sõbrannal on nagu hästi raske andestada , mina andsin andeks . ja said oma vitsad . ja sain oma vitsad , nii et ma ütlen , et pigem kui keegi sulle juba niimoodi korra teeb , siis pigem hoia eemale , sest et ta ei ole nagu hea tahtlik inim täpselt seda mina ju ühel oma , kunagi selle sõbrannale tegin mm -hmm. ja ajasin ta mehega liini . samal ajal , kui tema kurtis mulle , kui raske nende suhtes on <laughs> . nii et I am a piece of shit , I am sorry about it . no sinuga meil on vähemalt see hea , et meil on nii erinev maitse . meil on nagunii erinev maitse , et ma tean , et seda juhtuks , vaata . ei ole vist kordagi olnud jah siukest probleemi , et oleks su meest endale tahtnud <laughs> . või et noh , ma vaatan näiteks , et et Märten on tülgastav su jaoks või ? ei , ei , aga vaata minu jaoks ta ah, ei võtki, ole nagu seksikas . sa jah. oled kogu aeg mingi omekate nagu , aga , aga see on hea , et ma ei näe teda kui et . et mingi... muidu võtaks kohe , nopp , küüned taha <laughs> . ei no selles mõttes , et mõtle kui raske oleks , kui ma vaadaks ka , et aa oh, ta on nii seksikas , nii kena ja mingi oleks ka mingi armunud , see oleks parem versioon või yeah. ? sest et ta ongi nii seksikas ja kena ja kõik peaksid olema tast sarnad , nii et . no ei , no mina ei ole , aga samas ma kogu aeg nagu mul on see , kuigi me mõõtsime minust , ma ei tea , miks me Märteniga oma pikkust mõõtsime , aga tuleb välja , et ta on must pikem , aga mul kogu aeg tundub , et ta on must lühem . ma ei tea , miks ja võib-olla sellepärast , et nagu ma vaatage teile , siis mul on natuke . Lühem. seina peale lausa . seina juba. peale ja, ja siis me olime , ta on must pikem , kuigi minu peast on must lühem . ma ei tea , miks , aga võib-olla see ongi on on, on, he aga et kui ma näen oma sõbranna meest , onju , siis ma nagu , mu peas käib mingi switch , et ma ei vaata teda niimoodi ja see on võib-olla hea , sest et ma ei taha oma sõbrannad mehed . see on väga hea , mul tuleb välja , ei olnud seda switch'i ja no no kui sinu võib-olla see oli ka , et noh , et see mees ise sebis sind , et noh , kui Märten , ma ei tea , slaidiks mulle DM-i kogu aeg ja kirjutaks , kui ilus ja kena ja niimoodi oleks , siis ma lõpuks võib-olla armuks ka ära , sest et noh . viisakusest . no sest , et mul ei ole palju vahest yeah. , vaid mul lihtsalt ilusaid sõnu ütlema , ma olen mingi ammu . tõsi , ma langesin jah ilusate sõnadele no, , eks ju , ja siis unustasin sõbranna ära selle kõrval <laughs> . no täpselt , et selles mõttes , et eks see on ka niimoodi , et eks mul on ikka mingi sõbrann subran ma hoian alati seda nagu vahepeal , no eks vahepeal mingit nihukest lõbusat flirti võib-olla , aga noh , see on nagu naljaga , et nagu , et see ei ole . ma ei ole kunagi üle piiri läinud selles mõttes . ma võtsus. ütlen nalja , naljata ta ei tohi <laughs> , ei tohi . no sest, see on see, nii see vähe vii... ja see on nagu pigem . see lakad. algabki niimoodi , et on vähe ja siis on veel natuke rohkem ja siis on palju ja siis teeb amet nurga taga okay, . ja no mina , mina seda ei ole soovfaja teinud , aga no, , aga pigem jah . parem karta kui kaheksa . ma kahe arvan , et noh , sinu ütlesid tore , et nagu mõlemad v et aga samas nad juba . samas tegelikult... nad ei olnud ju tegelikult noh , selles suhtes on tore , et nad vabandasid , aga ta, nad ei olnud koos tegelikult sellele . et no sõbrannast ikkagi natuke tik-muu , aga samas no . armastuses lapa... on kõik lubatud . no neil on hull armastus , neil oli lihtsalt nussi vajadus võib-olla , kiimas olid , aga , aga mina ütlen seda , et pigem hoia emale nendest . ma arvan ka , et tegelikult ega pikka-pikkapidusid ei tule , aga . ja kui meist tuleb taga vaata see ma just nägin mingit TikTok'i videot , vaata ta ütles ka , et , et see mees ise kirjutas , et hei , kuidas läheb niimoodi , et . mees tuleb tagasi ainult kontrollima , et kas sa oled ikka veel stupid <laughs> . et nagu ta ei tule , et ta, ta nüüd avastas , et ta armastab sind , ei , ta tuleb kontrollib , kas , kas sa oled ikka veel nagu . saadaval . saadaval ja that's it , et , et siis ta saab oma ego korra toita , et nagu let it go nagu yeah. kunagi Frozen ütleb <laughs> . nagu kuulus Frozen on öelnud jah . nii , minu kord vist või ? issand still... loe ei , ma ei taha tegelikult nii kurva kirjaga lõpetada , paneme selle järgmisse episoodi . okei . okei , aga mulle meeldib , vabandust , aga siin üks kiri algab sõnadega <laughs> , tere Kristina ja Mari-Liis . oota , kas minu kord on või sinu ? sinu kord , ma lihtsalt ah. vaatan nüüd . jaa , okei , armastus on ikka pime okay. hei lillekesed , jagan ühte lugu oma eksist . tegemist on üsna nägusa noormehega , käis ilusti riides , lõhnas hästi , käis tööl , ei joonud ega suitsetanud , oli väga meeldiv ja sümpaatne . olin temasse kõrvuni armunud , kolisime üsna ruttu kokku , kuid ajapikku muutus see kutt minu jaoks suureks turn-off'iks . näiteks ükskord pesu kõivama pannes avastasin , et tema bokseritel on sitad ribud ja kollased laigud . mis ei tulnud kunagi maha , kui rõve . no see on ikka , on hästi , kui nad maha ei tulnud pesida ennast mingi kollaseks muutunud kaltsuga , mida ta kunagi ei vahetanud . sisse kolides oli tema dušinurk mingi rõveda sitakihi all , mida pidin ise küürima hakkama . ja kui sekse elust rääkida , siis seda polnud ollagi . varustust tal oli , aga oskustest , oskustest jäi vajaka . kui asjaks läks , oskas ta mul ainult minu ühendamisel näppe sisse panna ja kui otsa peale sain , siis sõna otseses mõttes oli viie sekundiga juba , viie sekundiga kutil juba lahti ja sellega see asi piirdus ja nii iga kord kuni ajani , mil ma enam seksida ei soovinud ajapikku ilmus tema kohta veel üllatavaid asju välja . kokkukoolides otsustasime teha üüri ja kommunaalarvet pooleks . mina siis kandsin talle iga kuu summa , mis ta mulle ütles , kuid tuli välja , et ta polnud neid arveid kunagi maksnudki ja meid ootas väljatõstmine . sain ka teada , et tal olid kohtutäiturid kaelas , mistõttu ta mis mulle ka , mistõttu ta mult pidevalt raha küsima hakkas ja siis selle eest minu ja siis selle minu antud raha eest mulle ka kingitusi ostis . kui romantiline aega edasi hakkas ta mu rahakotti , hakkas ka mu rahakotist raha kaduma ning peagi tegin avastused minu hoiupõrsesse , pandud ühe-kahe eurost asemel olid punased mündid ja sularaha asemel olid paberijupid . olin talle lõpuks nagu pangaautomaat suuda uskuda , et elasin sellega sellisega aasta aega koos ja mul võttis nii kaua aega , et aru saada , et kutt on terve aeg minu kulul elanud ja minu tagant ka varastanud . mida ma , mida ma temas üldse nägin , ma ei tea , arvet ta maksta ei osanud , koristada ei osanud ka , raha ei osanud hoida , vetsust pühkida ei osanud , pesta ka ei osanud , seksida ei osanud , ma ikka korralik jackpot , kokutage samas edasi ja soovin teile kõike paremat . persse mine , ei aga kokku ta on , ei ole midagi . vaatasin jälle ehe näide naised lepivad peaaegu ükskõik millega . reaalselt sul on kodus mingi sitaste trussikutega mees , kes varastab su tagant . ei no see ongi see , et . ah oh, , ma nägin , mis see , selle nimel limerence inglise keeles , ma ei tea , mis see eesti keeles on , vaata . mis , mis naised teevad no, , võib-olla mehed ka , aga no mis , mis ma olen tähele pannud , et naistel on palju , minul endal on ka . et on nagu see , et kui sa nagu tutvud mingi uue inimesega , Äh, siis sa nagu hakkad oma peas mingit ettekujutust looma , et kuidas elu võiks selle inimesega olla ja , ja kui sa näiteks äh, ei saa selle inimesega koos olla , näiteks see on , näiteks sa näed , et oh , mulle meeldib see mees , tahan temaga koos olla . ja siis see mees näiteks blokib sind , siis see läheb aina hullemaks ja sul tekibki see obsession , sest et sina oled oma peas loonud nagu mingi illusiooni . ja sa oled mingi , oh my god äh, , et see inimene on perfect minu jaoks , aga tegelikult see inimene ei ole sinu jaoks perfect , ta ei ole nagu tajuslik vaid see , mis sa enda peas lõid mm , -hmm. on täiuslik sinu jaoks , sest et sa oled endale ette kujutanud selle ja ma kardan , et naistel on nagu suht tihti see ka , et nad siis loovad selle illusiooni , et milline mul elu selle mehega oleks , on ju , ehk kui sa saadki selle mehe , on ju , siis sa nagu ootad , et noh , sa nagu lasedki , sa oled nii kaua koos , sest et sa oled mingi , varsti läheb see täiuslikuks yeah. , ma ju nagu ma , ma ju kujutasin ette , et meie elu tuleb selline , et küll see siis varsti tuleb , vaata , aga tegelikult sa lihtsalt ette kujutad nagu . mu Ja kommunaalide üüri jaoks ja siis vend tegelikult polnud maksnudki seda ja sellega meenub mulle lugu elust enesest , mis ei juhtunud küll ähm, minuga , aga üks mees , kellega ma kunagi koos olin mm , -hmm. tema endine naine rääkis siis seda lugu , et nad elasid ka selle tüübi korteris siis ja tegid siis kokkuleppe , kokkulep, et mees maksab siis pangalaenu ja tema mm -hmm. maksab kommunaale . ja läks ka vist mingi pool aastat või midagi mööda , kui nad olid seal kuti mingi suguvõsa kuskil üritusel või sünnipäeval ja siis selle kuti vanaisa mingi nii tore ikka su isast , et ta selle korteri sulle kinkis , ehk siis see tüüp polnud tegelikult mitte kunagi maksnud mingisugust pangalaenu mm. , mis väidetavalt oli ülisuur . vaid ta lihtsalt tahtis , et naine maksaks kõik arved . kõik kriinis ja niimoodi vahele ka veel jääda . ja vaata , sellepärast mul on veits see , et ma olen alati olnud , ma ei usalda inimesi enda rahaga ja ma ei usaldanud üldse nagu seda , et ma kannan kuskile midagi ja siis nad teevad . ma olen nagu hästi kontrollfriik selles suhtes , et kui ma olin abielus või kui ma nagu suhtes olen või kui ma abielus olin , siis ma ütlesin , et kanna mulle iga kuu näiteks see summa ja mina ise teen , tegelen sellega mm , sest -hmm. ma olen nii palju ongi näinud , et kuidas . meie tutvusringkonnas oli ju ka , mäletad , vaata üks tüdruk kunagi oli meil chatis , kes oli ka mingi lambist , hakkas meile rääkima , et aa , meil ei ole , mees unustas kommunaale maksta viis kuud umbes , ja siis meie korjasime talle raha selle . no täpselt , et see ongi nagu see , et mina , ma ei usalda nagu inimesi maksma minu arveid . et kui ma elan seal , siis äh, ma maksan ise need arved , sest ma tean , et ma olen hästi anaalne arvetega , mul tuleb arve , maksan kohe ära . et äh, , sest muidu ma mu unustan ja siis ma maksan , siis saab järgmine kuu nagu topeltarve , sest et kui minul on arve maksma , et siis tähendab seda , et ma olen seda arvet näinud kuskil liikuvuses , aga nüüd ma olen õppinud seda , et ma jätan nagu . ma jätan ka unread . Unread , sest muidu ma unustan ära selle , sest et noh , mõju on selline , aga ja pärast tulebki välja , et nagu üldse see , ma üritan nagu oma rahalist sõltuvust mitte mingi mehe peale hoida . et sellepärast ma nii palju näin , kuidas naised ei tule ära , sest nad , neil ei ole kuskile minna , sest et mees on nagu kõigest hoolitsenud või mehe kaudu käivad kõik rahaasjad , et ma olen alati öelnud , et , et meil võ no mul on ka see asi , et ja ma ei taha pissida nüüd oh , siin väga suurt hulka naisi mm -hmm. , I am sorry about that . aga mul on ka alati olnud see asi , et ma mitte kunagi never ever ei taha sõltuda mingisugusest mehest mm , -hmm. nagu ma ei taha kõlada nagu meeste vihkaja , on ju , aga me kunagi ei tea , kaua meie mingid suhted kestavad , isegi kui sa arvad , et this, this , it will last forever mm , -hmm. it will last good for you , väga tore , on ju , aga samal ajal ma ei kujuta ette , et ma olen täiskasvanud naine , mul on kuradi kaks kätt otsas , ma teoreetiliselt saan tööd teha , aga ma lihtsalt otsustan , et nop , ma Vai tahan , et ma, mul on teised valikud , et ma lasen oma mehel , ma saan aru , et on mehi , vaata , kes ongi mingid davai , mina tahan käia tööl , mina mm -hmm. tahan provide ida okei okay, , aga ma ei tea , ma teeksin midagi siis kasvõi kodust , et ma saaksin endale mingisuguse oma raha . Oleks... või ütleks , et davai , anna mulle siis iga kuu raha , ma panen endale ise endale kõrvale . ja nagu... , ja mina mõtlesin ka , et mu... Reegu, kui mul noh , mitte ma seda kunagi teeksin , aga kui ma oleks see naine , kes oleks kodus ja nii-öelda mees provide ib , siis mul olekski see , et noh , et siis sa pead mulle nii-öelda mingit tasku randma ja sellest me ikka paneks mingi , mingi summa alati kõrvale , alati tuleb panna nagu kõrvale . et sul oleks nagu endal Enda olemas , sest et no, alandav , et ma peaksin täiskasvanud naisena minema mingi mehe käest küsima , saad sa mulle kolmkümmend euri anda , ma tahan midagi teha , reaalselt ma pigem torkaks oma silmad peast välja nagu I m sorry , vaata , et meil... ma ei soovi ja ma saan aru , et on siukseid olukordi , kus tu... elu on läinud nii ja me mõistame seda . aga ma ei sooviks sellist elu endale mitte kunagi . sest et ma mäletan , mina olin , miks ma hakkasin noorelt tööl käima , ma olin mingi üksteist , kui ma siis läksin EstL Õhtulehte tänavale müüma , oligi see , et ma hästi noorelt ma ei tahtnud üldse , ma nagu , ma ei tahtnud üldse vanemalt hetkel raha küsida , et ma tahtsin , et siis ma ei pea seletama , et mulle ütlesid , et kui ma tahtsin raha , siis ma pean alati ütlema , et miks mul on vaja või ära põhjendama , et , et kas mul on päriselt seda , noh , et tahtsin uusi pükse v palun , mul on uusi püksmehe , lõpuks sellega see , et hästi noorelt hakkasin tööd tegema , et mul oleks enda raha , et ma ei peaks kellelegi küsima , kui ma tahan midagi osta või teha , vaata et ma mäletan , et ma olin kuusteist , kui ma olin , töötasin Solarises ja ma läksin , olin terve hommiku tööl ja läksin otse töölt lõpetamisele tagasi tööle , vaata . et selles suhtes , et ma aatina, on alati nagu hästi töökas olnud . et ei peaks kellelegi , kellegi peale sõltuma , aga jagame ja siis auhinnad ära sinna peale pikka rotti . aga anname jah. selle viimasele kirjale , kes neid sitaseid rusikuid pesi , anname talle ulaka kaunitari näiteks . jah , nii et ma panen kohe kirja . ei , anname ulaka kaunitari , see , kes tahtis oma mehele üllatust, teha üllatus teha , see luhtale jäänud üllatus , see sobib talle paremini . et äkki saate natuke mingeid vigureid , et oma seksulu parandada ja anname siis sellele armastus on pime , anname talle kleeri näiteks mm . -hmm saad silmad puhtaks pesta ja. ? jah , jaa . Medironi anname näiteks siis sellele , kellega tore reis sõbrannaga , Gone Wrong mm . -hmm. ma arvan , et äkki aitab hädast välja . nii , ühesõnaga no, eh, jah , et äh, oli tore . oli tore , see you next week ja see you never . See you next week ah, . oota , tegelikult ma tahtsin seda ka öelda , et ähm, kui me juba siin sponsoritest rääkisime et... . Uh -huh kes veel ei tea , ma ei tea , kas me oleme seda avalikult öelnud , et praegu on neljas hooaeg , on ju , siis tuleb viies hooaeg mm -hmm. ja siis meil tuleb suvepaus mm . -hmm. nii et kõik , kes mõtlevad , et nad tahaksid tulla mingi sponsoriks , siis kes tahab tulla veel viimasesse . hooaega enne meie pausi , siis andke meile nüüd teada , sest me eelmine kord tegime selle vea , et me ütlesime täiesti hooaja lõpus . Ja, nagu... ja siis meil , aga tegelikult meil juba hooaeg hakkas kohe peale , ehk siis noh ei olnud seda aega , nii et kes tahab viiendasse , siis praegu on peasponsor läks ära juba , meil on juba peasponsor olemas , aga mingid sponsorikohad on, on veel , et kes tahab tulla ja , ja saab kirjutada meile siis Kristina Partel , et gmail.com , sest et . mulle ei tohi kirjutada jah , sest Mallu , Mallu ei oska seda , Mallu lihtsalt oskab , vaata , kui mina ei oska lugeda , ma puterdan , siis ma oskan nagu äri ajada , onju . mina olen ainult siin . sina oled hea lugeja , aga , aga ära , ära ära äri tee , ei see on fine . et selles suhtes , et lihtsalt kuna meil tuleb sinna salajuttudesse nii palju neid yeah. muid kirju , siis need sponsorikirjad kaovad vahepeal sinna ära , et see on hästi raske sealt , et kirjutage minu , Kristina Partal , et gmail.com . mulle just täna kirjutas üks , kes tahtis sponsoriks tulla ja siis ma olimegi , palun kirjuta Kristina , mulle <laughs> siis on lihtsam , kui mina need ajan , aga sa oled väga tubli , Anna , I appreciate you , et sa üritad . kiida lolli , siis loll teeb . aga, aga... näeme järgka nädal ja , bye ! Bye !